Kedamtang aruniphaing korapli arni Borjan constituency ke parlopon hidipia habar arlo along kedo serdihon English school along ke pasat lang kachipi undun atuma phan kachoro lapen karcho jai mek ke pamanpon. Labang so karcho jai mek along aluhisar poaman pen Dipo Baptist Church Senior Pastor Reverend Dr. Solomon Rongpi, Associate Pastor Reverend Hilson Singnar, Labor Welfare Department, Assam Secretariat, Dispur Section Officer Ariel Rong Parlapen, SGB Gobind Kathar Lapen Anparta Manpeng ke thiki dingatum chetong dun rinti. Pinporta me serdihon English School laki surihinira troxia sengkansi amahang pathek ponlo. Lapen pininga sengkan an 6 batch an ke pasat lang patok ponlonglo. Lesson si kedam tanga pora hutsatami phan pharoisi lapen pining let hotsatami phan pharoisi an satlang ang thek long ponlo. Lasila bangso satlang ang thek kimi pisena jok satlang ki undun ausomar apia puatum ahin pen school authority lapen lo than bang phi bang puatum aphan ninga klong pen kachuro pajer ponrinti. Labangso kachorupon ajay mekalong serdihon English School along Principal Rajesh Kro ahin pen me chepahem pupon si me charipon lo. Lapen alangli me kachepahem pupon ame along lo ke charli ausomar atumaphan la anso se aning ke perungji alam hei hoi lapen anparta arnam Reverend Dr. Solomon Rong pipen apor en ponsi arnam ahirjumi hang pipon lo. Aduntu Pastor Hilson Singnar ahin pen satlang ki undun ausomar atumaphan poho lapen nong e archupon lo. Lapen labang so satlang kachipa unpon along English a subject letter marks ke banabang Ilyas ka tharaphan Ariel Rongphar ahem asang hua tumaphan tangka suri kep anong i pajer ponlo. Lapen anparta lo than bang phi bangpu Kashmiri timung pi pen Hanrika ing tipi lapen Vijay Rongpi alang litum aphan sutami lo ke than ki mission ajok lapen ke claim ke dam ki mission anong i pajer pon. News report KTV News.